Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес ҫул Республика кунне Канаш районӗнче ирттерме йышӑннӑ. Чӑвашра ачасене хӳтӗлемелли куна анлӑ паллӑ турӗҫ. Раҫҫейӗн чи вӑйлӑ хӗрарӑмӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта вӑй виҫрӗҫ. Ачасен сывлӑхне упрасси, Республика кунне хатӗрленесси, Чӑваш Ен делегацийӗн Беларуҫри ӗҫлӗ ҫулҫӳревӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Михаил Игнатьев ертсе пынӑ тунтикунхи канашлура тишкерчӗҫ. Чи малтанах Михаил Васильевич тин ҫеҫ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ указпа паллаштарчӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫул Республика кунне Шупашкарта ирттернисӗр пуҫне Канаш районӗнче те йӗркелеме суйласа илнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ачасене хӳтӗлемелли куна мӗнле йӗркеленипе кӑмӑллӑ юлнӑ. Хула мэрӗ Леонид Черкесов уяв кун тӗп хулара 12 интерактивлӑ тӳрем ӗҫлени пирки каларӗ тата унсӑр пуҫне кану паркӗсем те ача-пӑча валли яриех уҫӑ пулнӑ. Атӑл хӗрринче иртнӗ ҫӑлтӑрпа зарядка та шӑпӑрлансен асӗнче нумайлӑха юлӗ. Михаил Игнатьев пӗр вунӑ-вунпилӗк минутлӑх зарядка кунӗпе сӗтел хушшинче ӗҫлесе ывӑнакан ҫынсем валли йӗркелеме те сӗнчӗ. Демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма пулӑшнӑшӑн республика Пуҫлӑхӗ спорт министрне Сергей Мельникова тав турӗ. Унӑн ҫак кунсенче ывӑл ҫуралнӑ иккен. Акӑ камран тӗслӗх илмелле тӳре-шаран. Кӑҫал пӗлтӗрхи ҫав тапхӑрти танлаштарсан 127 ача ытларах ҫуралнӑ. 207 ача ҫемьере иккӗмӗш. Ачасем вилесси 26% чакнӑ пулсан та Алла Самойлова министра ку пӗрре те лӑплантармасть. Сӗрӗм тивнипе аварире вилекенсем чакмаҫҫӗ. Чӳречерен тухса ӳкекен ачасен йышӗ нумайланни те сисчӗвлентерет. Хӑй ҫине алӑ хуракансем те пур-ха. Медиксем ҫакна шкул ачисен хушшинчи хутшӑнусен кӑткӑслӑхӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Кунта сывлӑх сыхлавӗпе вӗрентӳ министерствисен тата ачасен прависем енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑйӑн та пӗрле ӗҫлемелли пайтах. Республикӑра ҫиччӗмӗш Шупашкар экономика форумне хатӗрленес ӗҫ кал-кал пырать. Унта халех 450 ытла ӗҫлӗ ҫын килме кӑмӑл тунӑ. Ҫав йышра Роснано, Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ, Европӑн аталанупа реконструкци банкӗ тата ыттисем те. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин республика делегацийӗ Беларуҫе еплерех кайса килни ҫинчен каласа пачӗ. Чӑвашри 30 организацие пӗрлештерекен ушкӑна ялхуҫалӑх предприятийӗсем, культура учрежденийӗсем тата промышленность хӑвачӗсем кӗнӗ. Пӗр-пӗриншӗн усӑллӑ килӗшӳсем тума та май килнӗ. Малашлӑхра ӗҫлемелли плансем пирки те калаҫса татӑлнӑ унта. Канашлура ҫанталӑк питӗ шӑрӑх тӑнӑран ҫын сывлӑхне упрамалли мерӑсем пирки те, вӑрмансене пушартан упрасси ҫинчен те хӗрӳ калаҫрӗҫ. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика. Эпир аслӑ ӑрури ҫынсен ҫыхӑнӑвӗ пирки нумай калаҫатпӑр. Анчах кулленхи ӗҫре ҫакӑн пирки час-часах манатпӑр. Етӗрнери сӗт тирпейлекен пӗрлешӳре вара ун пек шутламаҫҫӗ. Хӑйсем патне хӑнана агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсене чӗнчӗҫ. Ҫак ҫынсем пӗр-пӗринпе час-часах тӗл пулмаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ҫур ӗмӗре яхӑн ӗҫленӗ ветерансем вара халӗ тивӗҫлӗ канура. Ӗҫсӗр ларсан кун иртмест теҫҫӗ ватӑсем. Шухӑшпа вӗсем кашни кунах ӗҫе ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ йышӑнусем туса пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Республикӑри пысӑк сӗт-ҫу предприятине чӗнни вӗсемшӗн пысӑк чыс та уяв. Ветерансем тулли кӑмӑлпа сӗт-ҫу завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫӗнӗ йышши технологи ҫинчен каласа паракан специалиста тимлӗ итлерӗҫ. 40-50 ҫул каялла хӑйсем мӗнле условисенче ӗҫленине аса илчӗҫ. Пирӗн вӑхӑтри танлаштарса, конечно, кунта питӗ пысӑк ылмашу. Ну, мӗнле калас-ха ӗнтӗ, лайӑх енчен кунта питӗ вӑйлӑ тунӑ, питӗ кунта тап-таса, тип-типӗ, прямо кӑмӑллӑ пӑхса тӑрса чун савӑнса тӑрать. Етӗрнери сӗт-ҫу завочӗ пысӑк утӑмсем туни савӑнтарать. Кунта ҫӗнӗ йышши оборудованипе усӑ курса аталанаҫҫӗ. Продукцие паха та экологи тӗлӗшӗнчен таса савӑтпа тирпейлесе кӑлараҫҫӗ. Ну, питӗ те лайӑх та тутлӑ тата пахалӑхӗ те питӗ пысӑк пулмалла. Ҫавӑнпа та пӗр пек тахҫанах кун пек ӗҫсе курман. Кунта мӗнле калас сказать, кунта чи таса та экологический продукт тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ кӑна. Питӗ тутлӑ. Эп хам специалист, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ специалист. Мана ыйтаҫҫӗ, кӑшти сӗт лайӑх ҫав мӗнсем тесе, кефир, сӗт, унта творог ӑҫта лайӑх тесе. Эп всегда ҫак ядрин молокоран илме хам вӗсене сӗнӳ паратӑп. Сӗт-ҫу тирпейлесе кӑларас ӗҫре тупӑшу ҫирӗп. Кӑшт ҫеҫ тытӑнса тӑрсанах туянакан урӑххи патне каять. Етӗрнери сӗт-ҫу завочӗн продукцийӗ тутипе те, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать теҫҫӗ ветерансем. Ҫакӑн пек пысӑк предприяти вара республика ят-сумне ҫӗклени вӗсене савӑнтарать. Раҫҫейре ҫулсерен вӑтам професси пӗлӗвӗ илекен студентсен олимпиадине йӗркелеҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва Чӑваш Ен те ҫулсерен хастар хутшӑнать. Йӑлана кӑҫал малалла тӑсрӗҫ. Конкурсӑн пӗтӗмлетӳ тапхӑрне уҫма хутшӑннӑ ҫамрӑксене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Пӗтӗм Раҫҫей олимпиадин пӗтӗмлетӳ тапхӑрне Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче уҫрӗҫ. Хальхинче конкурса техникумсемпе колледжсенче техника специальноҫне алла илекен студентсем хутшӑннӑ. Шупашкар каллех ҫӗршыври тӗрлӗ регионтан хӑнасене йышӑнчӗ. Ӗненетӗр-и е ҫук-и, нумаях пулмасть Раҫҫей йышне кӗнӗ Крымран та студентсем килнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксене ҫак сумлӑ конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑшӑн чунтан тав турӗ. Малашне те тӗрлӗ ӑс-хакӑл ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса ҫӗнтерме ӑнӑҫу, ҫирӗп сывлӑх тата хавхалану сунчӗ. Ҫак эрнере Чӑваш Республикинче контртерроризм операцийӗсем йӗркелекен оперативлӑ штаб пуҫарӑвӗпе пысӑк масштаблӑ вӗренӳ пуҫланнӑ. Вӑл эрне тӑрӑшшӗпех пырать. Терроризмпа кӗрешмелли ятарлӑ ҫар вӗренӗвӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хулин Шупашкар тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсен территорийӗсенче иртет. Оперативлӑ штаб лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫламашкӑн хальхи йышши ҫар техникине, ишев хатӗрӗсемпе авиацие анлӑ явӑҫтараҫҫӗ. Ҫар вӗренӗвне йӗркелекенсем терроризмпа кӗрешмелли ятарлӑ ҫар вӗренӗвне ирттернӗ вӑхӑтра халӑха лӑпкӑ пулмашкӑн, харпӑр-хӑй хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмашкӑн тата право йӗрки хуралӗн органӗсемпе ятарлӑ службӑсене ӗҫӗнче ан кансӗрлӗр тесе ыйтаҫҫӗ. Шкул ачисемшӗн черетлӗ вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленчӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсен сывлӑхне ҫирӗплетмешкӗн лагерьсене канмашкӑн кайма та май пур. Республикӑра хула тулашӗнче вырнаҫнӑ лагерьсене еплерех хатӗрленсе ҫитернипе Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин тата сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова паллашрӗҫ. Пуҫлӑхсем ҫав кун ача-пӑча сывлӑхне ҫирӗплетекен виҫӗ кану учрежденине ҫитсе курма май тупрӗҫ. Малтанах Ҫӗрпӳ районӗнче вырнаҫнӑ «Звездный» кану лагерӗнче ачасене кӗтсе илме еплерех хатӗрленнине тӗрӗслерӗҫ. Пӗтӗмӗшле унти лару-тӑрупа кӑмӑллӑ юлчӗҫ тӗрӗслевҫӗсем. Унтан Муркаш районӗнчи «Солнышко» тата Шупашкар районӗнчи «Чайка» кану лагерӗсене ҫитсе курчӗҫ. Чи малтанах пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тата ачасен сывлӑхне сыхлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хускатрӗҫ. Лагерь ҫурчӗсенче пушар сигнализацийӗсем, лаптӑкӗнче видеосӑнав тата медицина пункчӗсем пуррине тӗрӗслерӗҫ. Ача-пӑча кану лагерӗнче ӗҫлекенсем санитари йӗркисене пӑхӑннине уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ ыйту вырӑнне хурса йышӑнчӗҫ. Пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсем ачасене йышӑнма хатӗр пулнине палӑртрӗ Иван Моторин. Ҫуллахи ача-пӑча кану лагерӗсем Чӑваш Енре ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Татьяна Баранова, Антон Вовк, Республика. Ачасен пирӗн ҫӗр аннен чӗрӗ чечекӗсем. Вӗсем пирӗн пуласлӑх. Ачасене хӳтӗлемелли кун республикӑра темӗн тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Шупашкарта пӗрремӗш хут чи пӗчӗккисем ҫӑлтӑрпа зарядкӑна тухрӗҫ. Атӑл хӗррине тӗп хуламӑрти ача сачӗсене ҫӳрекен 12 пин ытла шӑпӑрлан ашшӗ-амӑшӗпе пухӑнчӗ. Ҫавна кура та ҫӑлтӑрпа зарядкӑна рекордсен кӗнекине кӗртесшӗн. Ку вӑл Шупашкар хули 550 ҫул тӗле питӗ паха парне пулӗччӗ. Хаваслӑ уяв ҫӗртмӗн пӗрремӗшӗнче пурте кӑмӑллакан республикӑн тӗп хулинчи Хӗрлӗ тӳремре иртрӗ. Ҫӑлтӑрпа зарядкӑна аслисем те шутсӑр килӗштерсе пӑрахнӑран хальхинче вӗсем пӗрле хӑйсен шӑпӑрланӗсене илсе тухнӑ. И сердце Чувашии! Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Рисуем сердце! И дарим всем! Чи малти вырӑнсене ача сачӗсене ҫӳрекенсем йышӑннӑ. Вӗсен хыҫӗнче кӗҫӗн классенче вӗренекенсем. Зарядкӑна вара Раҫҫей телевиденийӗн «Карусель» каналӗн ҫӑлтӑрӗ, ачасен кӑмӑлне каякан паллӑ ертӳҫӗ Переляка ертсе пычӗ. Мана Шупашкар хулинче питӗ килӗшрӗ. Тепрер хут килме те хавас, терӗ кӑмӑллӑн Переляка рольне вылякан Ричард Бондарев. Ачасемпе ҫӑлтӑрлӑ зарядка ирттермешкӗн чӑваш спортсменӗсем те пулӑшӗҫ. Калӑпӑр, Чӑваш Енри фитнес-аэробика федерацийӗн президенчӗ Оксана Вербина ачасем валли ятарлӑ хусканусем хатӗрлесе килнӗ. Унсӑр пуҫне ыттисемпе пӗрле наци телевиденийӗн Бухты-барахты кӑларӑмӗнчи Бух пичче кулӑшла зарядка ирттерчӗ. Акци вӗҫленеспе ачасем валли ятарлӑ концерт иртрӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков. Чӑваш наци телевиденийӗ те ачасене хӳтӗлемелли кун хӑй тӳпине хыврӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче эпир каникула тухакан шӑпӑрлансене Шупашкарти Николаев паркӗнче пуҫтартӑмӑр. Ачасенчен нумайӑшӗ ҫак хаваслӑ ӑмӑртӑва тахҫантанпах хатӗрлеме пуҫланӑ. Пӗрисем кунсерен ир-ирех зарядка тунӑ, теприсем портфельсене ывӑтса тренировкӑсем ирттернӗ. Хӑш-пӗри ӑмӑрту пирки пӗлмен те, яланхилле юратнӑ парка уҫӑлма килнӗ те вӗсене кӗтмен парне евӗр пулчӗ-тӗр ҫак ӑмӑрту. Ҫавӑнпа портфель ҫуккипе ашшӗ-амӑшӗсен кутамккисене ывӑтаҫҫӗ хайхискерсем. Шупашкарта ҫакӑн евӗр чемпионат пӗрремӗш хут иртет. Портфельсене ывӑтмалли чемпионат пирки маларах ку чи мала ачасен телестудинче шухӑшласа илнӗ. Унтан ҫав шухӑша наци. телевиденийӗ пурнӑҫлас тенӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем нумаййӑн пулчӗҫ. Вӗсене тӳресем ҫулӗсене кура уйӑрса хакларӗҫ. Чи аяккарах портфель выртакансене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн пуҫлӑхӗ Александр Магарин асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗ. Ачасенчен нумайӑшӗ ҫакнашкал ӑмӑртӑва вӑй вырӑнне ҫеҫ хураҫҫӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри ҫӗнтерес шухӑшлӑ пулнӑ, вӑй ҫитереймен. Калӑпӑр, Рома Филиппов ӑна хӗрача ҫӗнтерсе иртнишӗн питӗ куляннӑ. Шел пулин те ун пеккисем сахал мар. Ачасен уявӗнче аслисене те кичем пулмарӗ, вӗсене валли те ятарлӑ тупӑшу пулчӗ. Раз, два, три! Андрей Федоров пуринчен те инҫетрех печӗ. Унӑн портфелӗ 40 метр инҫӗше вӗҫрӗ. Сӑмах май, унӑн пӗрремӗш класра вӗренекен ывӑлӗ малти вырӑна тухрӗ. Кӑҫал портфельсене инҫе перейменнисен кулянма кирлӗ мар. Малашне ҫак чемпионат ҫирӗп йӑлана кӗрсе кашни ҫул иртӗ. Тепӗр ҫул вара ҫӗнӗ ҫӗнтерӳҫӗсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Мария Шоклева, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов, Александр Петров. Канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта хӗрарӑмсен хушшинче ирӗклӗ майпа кӗрешсе мала тухассишӗн Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртура ҫӗршыври 22 регионтан килнӗ 110 спортсмен вӑй виҫрӗҫ. Хӗрарӑмсен хушшинче ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫей чемпионачӗ пирӗн республикӑра пӗрремӗш ҫул кӑна иртмест. Вӑл ҫулсерен вӑй илсе аталанса пырать. Ирӗклӗ кӗрешӳ вӑл чунпа та, кӗлеткепе те вӑйлӑ, хастар та хӑюллӑ ҫынсем валли. Чемпионата саламлама килнӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев спортсменсене ҫӗнтерӳ кавир ҫинче ҫеҫ мар, пурнӑҫра та хӑйсен ҫитӗнӗвӗсене кӑтартма ӑнӑҫу сунчӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен федерацийӗн президенчӗ Михаил Мамиашвили Республика Пуҫлӑхне ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Чӑвашсем спортӑн ҫак енне ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклемешкӗн хӑйсен тӳпине хывнӑшӑн вӑл питӗ хӗпӗртенӗ. Хӑй енчен Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт комплексне кӗрешмелли икӗ кавир парнелерӗ. Чӑваш Енре иртнӗ Раҫҫей чемпионатӗнче ҫӗнӗ ятсем тупӑнмарӗҫ пулсан та ӑмӑртусем хӗрӳ иртрӗҫ. Пикесем кӗрешӳре йӑнӑшсем сахалтарах тума пуҫлани сисӗнчӗ. Ирӗклӗ кӗрешӗвӗн вӑрттӑнлӑхӗсене алла илни куҫкӗрет. Тӗнче чемпионатне вара хальлӗхе камсем тата хӑш команда каясси паллӑ мар-ха. Кӑҫалхи ака уйӑхӗнче Финлянди ҫӗршывӗнче иртнӗ ӑмӑртура пысӑк кӑтартусемпе палӑрнӑ спортсменсене ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Омар Муртузалиев укҫан парса хавхалантарчӗ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Енӗн патвар пики те пур. Надежда Федорова Европа чемпионатӗнче бронза медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ҫанталӑк ҫунтарать. Ку эрнере те шӑрӑх пулмалла, пӗлтереҫҫӗ синоптиксем. Кӑнтӑрла термометр 30 градус таранах хӑпарать. Чӑваш гидрометцентрӗ ҫуллахи пирвайхи кунсем уяр тӑрасса тата атмосфера пусӑмӗ пысӑк пуласса систереҫҫӗ. Ҫавӑнпа шӑрӑх ҫанталӑк тӑрӗ. Хальлӗхе ҫумӑр таврашӗ ҫаврӑнса ҫитесси те паллӑ мар. Ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗпе тӑваттӑмӗшӗнче республикӑра 27-29 градус ӑшӑ пулмалла. Каҫпа 20 градус таран сулхӑнлатать. Метеорологсен прогнозӗ тӑрӑх ҫавнашкал уяр та шӑрӑх ҫанталӑк эрне вӗҫленичченех тӑмалла. Кайран вара Чӑваш Енре каллех сивӗтет. Вӑрнарта тӳрех икӗ ача-пӑча лапамӗ уҫӑлчӗ. Август фирма химик кунне ҫакӑн пек парне кӳчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Вӑрнар районӗнче пурӑнакансемшӗн химик кунӗ ҫав тери пысӑк уяв. Поселокра тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакан 750 ҫын Август фирмӑн филиалӗнче ӗҫлет. Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ ӳсен-тӑрана хӳтӗлекен препаратсем кӑларакан ҫӗршыври чи пысӑк завод. Унӑн продукцийӗ 74 региона, Беларуҫпа Украинӑна, Колумбие, Бразилие, Эквадора тата ытти ҫӗршыва саланать. Кунта талӑкне 190 тонна таран им-ҫам кӑларма пултараҫҫӗ. Заводра ӗҫлекенсене уявпа саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Август фирмӑн пуҫлӑхӗ Александр Усков ҫитрӗҫ. Чи малтанах ӗҫре палӑрнисене наградӑсемпе чысларӗҫ. Пӗрисем министерство тата ытти ведомствӑн Хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ, теприсем предприятин наградисене илчӗҫ. Заводӑн ветеранӗ ятпа чысласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Александр Усков ҫывӑх вӑхӑтра Август фирмӑн хисеплӗ ӗҫченӗ ята ҫирӗплетессине пӗлтерчӗ. Вӗсене завод хушма пенси тӳлӗ. Ҫак ачасенчен хӑшӗ-пӗри тен ҫулсем иртсен хутӑш препаратсен заводӗнче ӗҫлӗ. Паян вӗсем завод туса панӑ вӑйӑ лапамӗнче выляҫҫӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн Август фирма ҫакӑн пек парне кӳчӗ. Ашшӗ-амӑшӗ куншӑн пепкисемпе танах савӑнать. Ачисемшӗн пӑшӑрханмалла пулмӗ, картишӗнчен ниҫта та каймӗҫ вӗсем. Малтан каятчӗҫ мӗне, лерелле каятчӗҫ, унта. Хӑрататчӗ чуть-чуть, а халь кунта хӑратмасть. Сӑмах май, «Август» фирма ҫулсерен Вӑрнарта икӗ вӑйӑ лапамӗ тӑвать. Ытти социаллӑ объектсем тунӑ чухне те хӑй тӳпине хывать вӑл. Халӗ акӑ фитнес-центрпа пӑр кермене ҫӗклеҫҫӗ кунта. Александр Усков пӗлтернӗ тӑрӑх, паян Вӑрнарта Мускаври архитекторсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче поселок сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнмалла. Хӑтлӑрах, илемлӗрех пулӗ вӑл. Михаил Игнатьев вара предприяти республикӑн экономикине пысӑк тӳпе хывнине палӑртрӗ. Эсир кунти ҫын мар пулин те поселока пулӑшма тӑрӑшатӑр, терӗ вӑл Александр Ускова. Предприяти аталанӑвне Вӑрнар аталанӑвӗпе ҫыхӑнтарнӑшӑн тав турӗ.